Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Hoo-ha! Hala, Diyos marhay na aldaw na naman sa Satuya Agabos. Fetsa 4 ba yan ngunyan? Tama ba? 4? Ka na Marso 2025. Nasa moya pong pagpaabot nin pagrespetar giraray sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Kasabayan paglaom na sa paghampang nyato ka na kaaldawon. An mahal na Diyos dapat ang permitap ipigpaenot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagkukumplean nyo ngunyan. Special mention sa tuyang pag-iribadigdi sa DCGB. Sarong environmental advocate. Sarong pade. Reverendo Padre Efren Momoy Borromeo, the healing priest. Happy birthday, Father Bomoy. Hali po sa bilog na staff kan PBN Broadcasting Network Incorporated. Lalong-lalo na po ang radio station DZGB AM. The healing priest. Bako lang mga kahilangan kan tao ang pinagbubulong kaini sa paagi kan pangadji kundi pati ang helang kan sa tuyang kapalibutan. Padagos an sa iyang krusada para po mapangatamanan an sa tuyang environment. More power, happy birthday, Father Momoy Borromeo. Ininatabian sa induman na programang Pigaan Tabayanan, dumampo sa mga nagdiretson pagdangog. Ang Tingog Kanbanwaan, minaimbitar na mag-iriba-iba kita sundo alas 10:30 an udto. Dangugon niya to ang mga reports dyan sa luwas, katuwang na samuyang chief reporter, si kumparing Jimmy, kasabay si Pading Alar Mario, Pading Jomar Bien, pagkatapos si Joshua Bino and Karen Nicole Ala. Sa Mobile Me, yaon dyan si Henry M. Henry Mata. An sa mong mata sa kalsada. Sa Master Control, ang yaon dyan, June Napolis. Sa AM Band. Sa mong broadcast po sa radyo, sa traditional radio region-wide, sa newsroom, ang nangingenot dyan nagwawagayway, the ever-reliable, walang kapaguran, sige lang ng sige, News Director Mardela, with Angel Mustaza, Jen Matthew Balyaran, sa Production Center, Madam Shia Leron, and the same group, si Angel, si Jen, si Shia, sagkod si Jimos Barrios, sa social media platform, iyan na nababasa nindong bareta tabi, sa internet, sa samuyang social media platform, ang DCGB News Online, sinda po ang nagatarabang-tabang dyan. Kasamuyang broadcast worldwide netwide, sagkod diyan tabi sa Russia, nagakaabot ang samuyang broadcast. Yaon dyan si Jerome Nico Martinez.
kasabay taan mga OJTs from Cat College and siyempre ang samuya pong mga interns sale sa Bicol University, the premium state university kan Kabicolan. Yan po sa field imaging sa newsroom. Yan tabi na OJTs from BU. Igo po ni nagakanigong ID yan. And they are given expressly by our management nin pribilehyo o kaya ining puder, kumbaga, bagong puder na ba? Igos inda, pinagtawan sila ni pagtutugot kan management, express permission given by management na mag-news gather tabi diyan sa mga opisines di gobyerno, imaging mga pampublikong lugares, private establishments as well, and the community. Pakikuan man tabi, please kindly give the necessary courtesies due them kung minapasiring dyan sa indong opisina. Igwa po yan yung nagkakanigong identification cards. Yan ang mga OJTs coming from Bicol University. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Dagdagan tanaan na dalagan kan informasyon. Nasa linya si kumpadreng Jomar Bienhale dyan sa 1st District ng Albay. Bading Jomar, good morning. Please go ahead. Salamat pa rin, Pio. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Happy birthday sa pag-aribata sa DCGB Padi na environmentalist, Father Momoy. At makakaulay tangon yan, Pading Pio, Padi man na environmentalist, si Father Noli Alparse. Kasood man, nagibahan si Father Momoy and Father Noli Alparse. As in, nagkapirang miyembro kan sanggunian, bayan kan Bakakay. Duman mismo sa barangay Kag Bulacau para dumang gibuhon ang committee hearing, may connection sa observation and ireklamo kang eskwelahan sa Kag Bulacau. Nakakaag mga pag-uran, binahasinda, linaog, may nagkadaranyara ng mga gamit, kudal, infrastructure, asin iba pa. Kaya minauot na kan mga komitiba kan edukasyon and environment, napit pamayon ni Father Noli, asin kan komitiba kan law na piga pamayon ni Kagawad Attorney Herbert Bermas and Committee on Public Works na si Kagawad Adonis Bumbales na magdapapo din committee hearing. Dumana mismo sa Kagbulakaw kaya rin ba sa DPWH asin sa iba pang mga concerned agencies na personal na magkahiriling sa sitwasyon. Roger. Kaula yun to si Father Noli Alparse. Anong impression niya? Ano nangyari doon? Ramonta, ano nangyari doon sa pagtelefon? Father Kagawad Noli Alparse, live kita sa DCGB, nasa ibong linya si Pio Fernandez. Pwede po maraman kung ano sa resulta, anong impression mo doon sa ginibong joint committee hearing sa Barangay Kagbulakaw sa may connection sa nasabing issue. Paripio, si Father Noli Alparse. Diyos Marinaldo po, good morning. Yes, barhay na aga tabi, Padre Noli Kagawad, si Pio Fernandez tabi ini kan DCGB. Opo, Opo, Diyos Marinaga po. Kagawad Padre, ano tabi so dahugot mo duman na importanteng mga impormasyon na pwedeng aktibaran sa sanggunian tabi? Go ahead. Okay, salamat sa okasyon na ini or tsansa na mas maipasabot sa tao sa nangyari. Nagkaigwa ka itong formal joint committee hearing sa Barangay Kagbulakaw mismo, sinubli ni sa Barangay Chapel kang Kagbulakaw. Last Friday, February 21, ibaga ito so grabe ang baha digdi sa Bakakay. Buda siguro sa ibang parte man kang Banwaan. So may nagadan nga ni bagang maglola sa Bongga. Linaog itong pagbaha na ito, linaog na so Kagbulakaw Elementary School kambaha, naabot sa gabos na mga teaching materials, mga libro, nagkadurumog sa mga printers, sa mga cabinet. It caused trauma da sa mga estudyante. Nag-formal letter sa kuya, so teacher in charge, ako pag ang chairman ng Committee on Education.
plus I'm chairman of the Committee on Environmental Protection and Natural Resources. Naghahagad ki immediate action duman. So, kumbaga, as our response sa Sangguniang Bayan to that, nagpa-committee hearing kami. Nag-abot kani sa mga taga Schools Division Office, kang DepEd. Siyempre, ang mga resource persons may DPWH Region 5, Buda First Engineering District, DENR, Environmental Management Bureau, maugmahon ta sugabos na komunidad kang Kagbulakaw, iritoon, buda sa mga kapitan, kan mga pirming pigbabaha ng unya na mga barangay. Barangay Kagbulakaw, itoon si Punong Barangay Noel Bumbales, ang pigbabaha naman ngunyan ang Manaet, itoon si Punong Barangay Ernie Bongadillo, buda sa Taknagan, si Punong Barangay Marivic Beltran. Itoon sa mga padi, si Father Momoy Borromeo, itoon si Father Eric Martiliano ang Social Action sa Social Action Diocese, itoon si Father Errol Bataga, iyon ang Parish President sa Maypili, covering 13 barangay sa Bulot, itoon si Father Box Alvarado na iyon man ang Parish Priest ng Kabasan, itoon sa mga residente. Ang impression ko duman, nadangog kang mga taga government agencies, nadangog kang DENR, nadangog kang DPWH, kung ano talaga sa mga nasa puso kang tao, tararamin ka na kaya na sila nagkakagiriturog, tatibaan umurana naman, and laugunan sa indang mga harong, may mangyayari sa inda. So, kapitana kang Barangay Taknagan, pigtaram nga na, igwang nga kami dati Natural Falls, na duwa sa Taknagan, pigtuturuyo kan turista, dahil ngaya sa pagpaparabaha sa muya, so mga gapo, halik sa bulod, so mga baybay, so mga dugi, tinambaka na sa falls. So dati ang lampas na nganing tawo nararom kang falls, na pigkakararigusan kay mga turista, ngunyan nasa buko-buko na sa nakambitis kan tawo. Tapos igwasin da dumang kitang kikitubig, natural spring, na iyo ang source of water, kaya may water system na ang Barangay Taknagan, ngunyan dahin na ito ki tubig, talinaog na ito ki baybay, buda, gapo. Takulaon ang effect, sabi kang DENR EMB, tapi naapod minasinda, pigahalat ninda ang official na reaction kang DPWH on that particular letter that they gave. Tapos magkakaigwada ki Technical Conference Committee, nakaibanan kami na Sangguniang Bayan. And then, dakul ako medyo din nasabutan. Kasabi kang kapitan kang Barangay Kabulakaw, si Noel Bombales, igwa ngaya ako ki power na ipapundo iyan habang data pa na-resolve. Takon igwa ngaya ako sa agatulos ngaya. Barikadahan koan. Ang pigmimin niya, itong continuous na mga pa-construction duman sa itaas kang bulod kang Manaet, Kagbulakaw, Taknagan, na iyo ang pigtataram kan tawo na nagkakausa ng unyan, kang grabing pagbaha, kang grabing pagbulos kang dugi, kang grabing pagbulos kang gapo. Medyo mamundo ako, tabi iki masyadong long term na naisip na solusyon, pero sa short term, nag-promise ang DPWH na mapadara ki equipment, madredging, i-desiltation, so salog kang Kagbulakaw, tanganing humararon giraray, takon mag-abulos man ang tubig, dahil na maglaog sa harong. Taang nangyari nga ni, sa kauuran, kababaha, kaaruruso dumang kang mga dugi, kang gapo, puminantay na nga ni, so salog, so riverbed, puminantay na sa tinampo. So sa ina maduman ang tubig, di malaog sa harong, malaog sa eskwelahan, malaog sa barangay hall. Pero sa sakuya nga ning paghiling, that is a little bit short term. Takon dai mo ma-resolve, so kung ano talaga ang cause kam ngunya na pagbabaha, grabe ng flooding, kung dai mo ito i-analyze and i-resolve, mas kikibuhan mo dyan kay flood control project, patakluban manggiraray sa nabagaiyak kan mga ilang ibubulos na naman halik sa bulod. So I think there is a need for maski dahil na kaibahan ng tao, tanadangog na kan mga ahensya kang gobyerno sa indang reklamo.
there is a deep need for the Sangguniang Bayan, the barangay officials, the DPWH, the DENR to talk and plan for a long-term solution. Iyon. Now, nagdagog ako nin maray kagawad Padre Noli. It seems na hanging pa, dai pa kamunin, kumbaga, pwedeng open up sa plenaryo sa Sangguniang Bayan to avert or to solve the problem. Pardon tabi, Padre Nolita. So sabi mo baga, kay puan paning further talks on the matter. Tama po, Padre Noli, ang pagkakaintindi ko tabi. Go ahead. Iyo, tama iyan. In the first place, kaipuhan, ma-analyze ta. Ano ang tunay na nagkukos kang grabe ng flooding o yan? We cannot just go into conclusions na iyon ang mga tinampo. There should be a scientific analysis. The DENR should be involved here. That is also very unfair. Kung ma-accuse ka na sa Sunwest ngaya, iyo ang nagpapagiribo kang tinampo, tapos ngayon magpuong kang giniribo sa Daraculaon tinampo sa Kagbulakaw, iyon ay nag-cause kang baha. That would be unfair kung dahil taadalan what is causing it. But unless maaraman ta what is causing it, the problem will always be there. Palliative, temporary, and magiging solution. Maski ano man na problema, kaya po ang scientific, ang sa tuyang pag-analisar, sa inaghahali sa problema. Kaya mo sa napigpaparatapalan, kay gari emergency solution or answer, kung di hanapon mo, tanganing ito mismong source sa pinaghali ang problema, ang matawan yung solusyon. Iyo. Now, we salute you, Padre Kagawad Noli, na sa imong arog ka na stance because tama ka, they mag-accuse. Do not accuse anyone else first. Not unless na guning scientific basis. And from then on, this place na forward man kan sa indong move sa Sangguniang tabi, Padre Noli? Exactly. Habo ako kay arog ka iyan na maski ba ko man ito ang kausa, iyon ang pigbabarason ta. Pero kung iyo talaga ito, then ito ang dapat na hanapang kisolusyon. Igwa pa kimaarabot na Daraculaon na project. Nasa kamot misulistahan, may 190 million. Duman naman sa Tanagan, Tagbulakaw Road, igwang 300 million, Manae, Tanagan. Daraculaon na project. What effect will it have on the environment and the mountains of Bakakay? Kaya bighapot may kasod man sa AMB, Environmental Management Bureau. To sabi ng part yan sa endang mandate, pag hinagadan si nag-environmental compliance certificate, they have to assess the environmental value and the environmental impact before any project could be done, especially in these mountains, no, which can have long-term or even irreparable na maibabalik na epekto. Di dapat mag-decision ang Environmental Management Bureau. Ano ang magiging impact resulta ka ini? May mga tools pagasinda to know. Takon daita man maaaraman, daiman makakataram ang ahensya kang gobyerno, then useless ining mga regulatory agency na mataram, madulot ini ki massive flooding, pag hinali ta ang kahoy, grabe ang mga kabubulda na. I'm really at a loss. Sige ang patirinam po sa itaas, kung igwa pa lang kita ki assessment na sa ibaba, it will cause flooding, so daga na hinali ta, mabulos pa siring sa uma, dahil na ki mga paroy na pwedeng itanom, tapuro na dugi. And then who will be liable for this? Arog ka ito, nawara na so source kang water system kang barangay Tanagan, nawara na so duwang waterfalls. Si saan mabayad? May babalik pa ito? Dahil na baga kada na baga so kalikasan. Yeah. Ay kung nasasabutan, I'd like to ask God, I'd like to ask the Lord to help me or to help us all. Bako ta ini basta laban san ang solo. Ta mga simple asin limitado kitang tao. But Okay. we need to ask God's help and enlightenment. When do you intend, tabi, Kagawad Padre Noli, na magpapod giraray ning similar narog kay ning parang massive na consultation because tibaad kun pag-apod kayan the same cycle na naman ang mabutwa na hururon
dai panin solusyon na pwedeng mapunan na i-implementar Padre Kagawad Tabe? Mahalat mo na po ako kang official na action na iprinamis kan DENR. Nagsurat na palansinda last week sa DPWH about the observations they made. We have to respect also the action being done by our government agencies. Pero I will not stop. I will always follow up. Kapag iguana, we will let you know. Iyo Tabi, magayon, iyan Tabi Padre. And then from there, kung ano sa indang magiging resolution of the problem or i-offer na mga simbag, then we will know where do we go from there. Suko niya na nindo. So sa indo ng poder asang gunian. Iyo po. Kaigwa kami ipinasar na ordinansa kan 2023, gabos na mga infrastructure projects na dapat pigigibo sa munisipyo kang Bakakay, maagi man mo na sa sangguniang bayan. And in fact, Attorney Herbert Permas, who was the main author of that, tapos mga co-authors kami, Kagawad Bob Arjono, is now the Vice Mayor, Kagawad Adonis Bumbales, and then ako, sabi mi duman na ipa-AC sa Moya. Ang nangyayari po kaya, naiisihan na sa nakansangguniang bayan, na igwa pa lang dyan nga road opening. Pag igwa na kireklamo sa mo, grabe na sudugi, grabe na sugapo, nagreklamo na sa tao. Pag naikireklamo, daimang kami pigpapaisik ang DP. But I am very happy, ngunyan Aldao, we will have our session. May nahiling na ako duman na the DPWH First Engineering District will very inform the Sangguniang Bayan asking for a schedule for something like 200 million plus projects again in Bakakay. Pero sa mga nakaagi, daimi daw po yan naaaraman. Believe me. Okay. Now, this is quite beside the point. How would you cure the defect, ining seemingly defect, na dahi ka mo pipaisi, bako man na dahi pipaisi, dahi ni doon naaaraman ang mga proyektong iyan dyan na ipigpapa-implementar sa indong jurisdiction? Dahi po ako kay solusyon dyan. Yaon duman sa local government code na sinite ni Ator de Berma sa samuyang local ordinance. Nakabugtak na di Sangguniang Bayan should know and should be, there should be, the word there was prior consultation. In fact, dapat baga ang barangay nagko-consultation sinda, taduman sinda inot na mahagad ki certificate of no objection for any project that they will do in the barangay. Pero kasud ma, nagtataram so kapitan kan barangay Manaik, tayo ninda na araman, tayo nagkaigwa ki consultation. Now, balikan ta na ining sumain issue Tabi Padre Kagawad Noli, ining mga nakukuamong data, informasyon, would you compile this and in one sitting and one setting kung satisfied ka na sa mga maabot pang huroron, ipipresentar mo na ini sa sanggunian? Iyo po, takasud, masugabos may mana proceedings, the Sangguniang Bayan Secretary was there na sa minutes ito. It was an official act of the Sangguniang Bayan na sa mga committees yaon duman. So that will be part of our records. Iyo po. Okay. Padre Noli Kagawad, kung igo ka pang dagdag, mahinanyog kami. Go ahead. Ang sa kuya man lang na gusto sabihon, kung ang mga apektadong mga residente duman sa itaas, talagang igwa na kireklamo, takot na sinda na magbalik sa mga harong, takot magparauran. Siguro magkasararo sinda, they can even make a petition letter. Kaipuhan, maghiro isararo dikti. Kung padiit-diit sana, kung saro duwasan ng gihoy, dahil na makasigid. Pero kung nagkasararo sinda, madadangog gayud iyang kan mga ahensya, kan mga kontraktor, kang gobyerno, kang presidente. Dain na maibabalik sa kinalbong bulod, pero so kakalbuhon pa, baad mapundo ta. Proactive kita di ba ko kitang reactive? Mahiriro sana pag nakulbo na, o linaog na kidugi so harong, kanda ipiglaog, nahihiling mong pigkakalbo, dahi ka nagripo. So for me, let's unite kung ano talaga ang gusto ta. Sige. Salamat, Padre Noli Kagawad. Mabuhay. Okay, thank you very much, Kagawad Father Noli. Nagidali na tanang po na sucession na Paripiyo. So, ang mangyari palan kumpadring Jomar sa nadadangog ta na pahayag ni Padre Noli Kagawad Noli,
hanging pa. Ta makondusir pa ning series of consultations before na presentar sa plenaryo asin paghurunan kung ano ang magiginibuman kan sanggunian on the matter. Roger on that. Pero may pangapudan man siya duman sa publiko, itong sa ultimo niya tinaram na habang dahil pa nagpupuro naman sa mga pigiling-hiling nindang proyekto na pwede naman na makadanyar, mag-aksyon naman. Okay. Para madangog, baka magkaigwa man para sa kuya, no? Baka ang katuyuan is kung mag-aksyon sa mga residentes, baka sa higher level, magkaigwa na yung investigasyon, baka sa narigdi sa sanggunian, bayan kan Bakakay. Roger. Yan pa rin, makaragdag na bareta. Jomar Bien, DCG. Salamat kumpadre Jomar. Kasabay si Padre Noli Alparse, kagawad kan Bakakay. May reaksyon digdi text, listener niya to, saro man na texter, 882. Very good job po, kagawad Alparse, also known as Wader. Padi ini, kagawad na padi pa kaya Wader. Sana mananggad ngani po matauhan asin malinawan ang gabos kung paano yan matauhan ki permanenteng solusyon. Makangala sa baga po na sa isla, pigbabaha na sa panahon ngunyan. Good morning po. Reaksyon kan sa tuyang listener na sarukman nagpartisipar ngunyan sa programa. Maray na aga kay El Haciendero Jason Gomez Puyo de segundo. Yan. The second kaya ini, Sir Jason Gomez Puyo de second. El Haciendero. Good morning, tabi sa imo. Bueno, oras Pilipinas, 9:34. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Biogesic for kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Segundo distrito, Kasuya. Ang board member niya to, Kasuya. Maasahan ta, Glenn Kasuya. Makatawo, makajos, yan si Glenn Kasuya. Glenn Kasuya. Ang board member ta, digdi sa tuti. Glenn Kasuya na. Board member Glenn Kasuya. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piodoran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pag may barya, mag-Savory Snack and Match na sa McDo. Ching, ching, snack a ching. Ching, ching, snack a ching sa McDo. 59 lang may snack ka na. At 25 mag-float ka pa. Yeah! Ching, ching, snack a ching. Enjoy McShaker fries, crispy chicken sandwich, and cheesy burger McDo for just 59 pesos each. Ching, ching, snack a ching sa McDo.
McSaver Snack and Match. Enjoy it only at McDonald's. Available from January 20 to April 30, 2025 only. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 211559 series of 2025. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, siya ay mapagkalinga, Gloria, Distrito 2 mahal niya, Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, kalinga ang hatid niya, Gloria, sa barangay man o bayan, Gloria, kalingang Gloria ay nadarama, Gloria, si Kaloy ay kapamilya, kapuso kalahi siya, tayo na Distrito 2, for real change. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake, syrup formula na. Para kung may kalentura ang aki, buhas agad, inom agad. Biogesic for Kids, mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit angat ang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead angat lahat oh. Albay ahead angat lahat oh. Kong Joey Salceda. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa. Ay, kaya pala ubos kagad. Red Horse Super! Oh, tol! Daan-daan lang. Baka pati boses mo tangayin ng sipa. Red Horse Super ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham, check this out. Ismail always.
Hisham Ismail sa Ligaspi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, Sara Roquita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pai! Ang sabi baga ni May, saro sa ng party list ang bubotohan niya. Anak ko Bicol Party List number 131. Uragon man talaga si May mo. Isi nga man baga na iyo man ang bubotohan ko. Anak ko Bicol Party List 131 sa baluta. Uyugon mo Anpay? Parareho palan kita. Yan man ang iboboto mi. 131, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much. Buwalta na kita sa programa, seldom kita or istorya. Maray na aga palang tabi, dyan kay Sir Ato Lim sa Petron Tap Gas Gasul. Yan. Nagpakring ka sa tuyang telepono. So mga barkada ta dyan sa Petron Tap Gas Gasul sa Daraga, dyan sa opisina, sa warehouse, nakaantabay sinda on air and online. Good morning, Petron Tap Gas Gasul. Aki pa ako talagang iunan siya na blue baga, yun na yan, Petron Gasul. Partner kang Pilipinas sa kusina, sa pagluluto. Maray na aga tabi sino. Salamat for being there always. Talagang kunyan tayo na paraan tabay, mga solido, pati naman si Madam Bet Costa, maray na aga man tabi Madam Bet Costa, Costa Enterprises and partner man ang kan Ligaspi sa pagtalubo kan ekonomiya. Yan na mga negosyos, nagtauning empleyo, nakataunin mga kagamitan sa paagikan ipigbebenta ninda bagang manlain-lain, may mga generator sets dyan, submersible pumps, na mga gamit, mga hiramentas, trapal, kutsun, Costa Enterprises dyan sa Legazpi. Si Kompalan, si Madam Yoleke, Mana Yoleke and family dyan sa Pawa. Good morning sa Indo. Siyempre si Manay Selmang Bahoy, yan sa Victory Village. Seldom kita mag-istorya nin mga international na pangyari, not unless na they are extreme and igwa po nin epekto, bakong most likely, kundi igwa ning epekto sa bilog na kinakban, arog kan pandemic, budayan na gyera. Now, this concerns ining so policies ang attitude kan presenting administrasyon sa Estados Unidos de America. Yan, tabi. Taod-taod, tabiluhan ta may mga report muna kita sa luwas, dyan sa tuyang palibot. Inutuntaan, tanganing makabuelo ang mga informasyones both local and iba pa. Okay ang linya ni Chief Jimmy, ni Pading Jim. Ilaog tatulos tanganing diretso ang bulos kan lokal na informasyon. Chief Jimmy, kumpadre, good morning. Hello, Padi, maray na aga sa mga parantabay. Makakahuro niya to tabi Padi, na tourism officer kan nabanuan kan kamalig si Sir Jed Villanueva. Dahil level up na ang tourism promotion digdi sa banuan kan kamalig.
mabugtak sindanin mga sticker sa mga tourist destinations and turista, may QR code na tabi pa din. Kung anong gusto mo maaraman, itatangod mo lang itong QR code, then nahiling mo na sa cellphone. Naramuntan konsepto ka ini. Kaya first time niya to ini na madangog digdi sa probinsya ni Albay. Sir, good morning. Sa ibong na linya si Pading Pio sa angkor sa DCGB. Hello, good morning Sir Pio and sa gabos po ng dadawog sa DCGB. Yes, Sir Jed, good morning. Salamat sa oras. Nuarin po ang ang paggamit na nido ka na QR code na once na bali, iskan sir, tabi, mahiling na kan sa tuwing mga turistas ang informasyon na tabi. Go ahead. Okay po, bali sir, ngunyan na first quarter and second quarter sa 2025, nasa development stage kami kang QR system. Kumbaga, ang full-blown po ini, ngunyan na taon, bago matapos ang taon, digitalized na po ang samuyang tourism promotion. Oh, okay. So, nagpupuon ang conceptualization tabi, Sir Jed, Yes po, kumbaga naging meeting na kami and then nakipag-coordinate sa IT experts para mapagayon yung application po regarding sa QR system ng Kamalig po. Opo, pardon me, pero kainot-inuti ka mo na tourism office, sa Albay na magamit kan arog ka na app? Igwa naman po sir nagagamit, pero sa kunyan, in-accept ni kang Kamalig na mas magayon and effective na tourism promotional campaign. Kasi ito sir, user-friendly na kasi cellphone ang gamit mo. Iyo tabi. Because dahil ka lang makonsumo yung mga carbon sa papel and pag-print kasi digitalized na po siya. Opo, iyo tabi sir, taan QR code baga is universally accepted app na yan. Halo yun ang pinagagamit niya to. So magayon na sumabay na kita sa arog ka na teknolohiya. Ano po ang naka-infuse na data initialmente sa indong paghururon na ma-scan dyan pag ginamit niya to ang app na Go ahead po. Opo, sir. Bali, sir, sa airport, makaagamit kayo ng mga QR sa mga hotels and other tourism-related establishments. Makulang po rin sa Albay, kundi sa ibang lugar. Kumbaga, sir, magkipag-partner kami sa ibang LGUs, ibang probinsya, na pag ini-scan mo ng QR, maaraman mo na kung ang details about Kamalig Tourism. Where to eat, saan ka makaon, saan ka maturog, saan ka mabisita, pati po sa mga rates ng mga services na pig-offer niyo. And then, importante sa directions. Makalculate na po sa directions. From one attraction niya, gusto magduman sa sarong attraction, pirang minuto, pirang kilometro, and then, unang mga activities ang ibuhon. Yaon na po siya naman, sir. Iyo tabi. Opo. Now, ano ang sa indong may technical IT na kamo dyan, team na ready, capable na mag-put into place kan sa indong app na yan? Actually, sir, pig-dry run mi na ini last year sa mga attractions mi. Nagkaog kami yung mga directional signboards kung saan itugod lang so cellphone sa isang QR, madirect na sarong attraction na susunod na attraction. Kung mga nag-dry run na kami last year, more on directions. Pero kung yan, i-improve na siya, naigwa ng mga information about Kamalig po. Iyo tabi. Anong kanindo, sir, ang projection within the year magiging operational na yung app? Yes, dapat sir, yun po ang target may na this 2025, operational na po siya. Iyo tabi. Iyo man sa natin, Sir Jed, not unless na ikaw ka pang gustong idagdag, please go ahead. Open po ang Kamalig sa mga bisita. So kaya po, kung gusto po magbisita ang mga taga-Albay, hindi mo lang po sa Dilitang Banwaan para po may share naman sa ibang mga bisita from other places. Apo. Salamat tabi, Sir Jed. Thank you very much po, sir. Okay, so yan tabi pa si Sir Jed Villanueva, Tourism Officer, digdi sa Banuan kan Kamalig Albay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy Ipading Jim, kasabay si Sir Jed Villanueva, Tourism Officer kan Albay, akan Kamalig Albay. Di idiretso ta na itong so pinag-oro istorya tabaga. Manungod ini sa attitude as in policies kan bagong administrasyon kan Estados Unidos de America. Mataram ka mo, ano man yung pakilabot ka ni Pio, ano man pakilabot ka ni DCGB kan Pilipinas sa Estados Unidos de America.
Yes, at one point, igwa po kamuning punto. Anong pakilabot ta? But we must remember na ang anuman na policies na pinagpapautob kang Estados Unidos de America, perming igwa po yan in efekto, may ripple effect sa interong kinaban. Because ang ekonomiya kan halos gabos na nasyon sa kinaban nakapeg sa dollar. And ang dollar kang Estados Unidos de America nakapeg man siyempre sa indang stock exchange. So kung ano man ang mga policy na ipigpapaluwas kan Estados Unidos de America through the President, policy on economic matters, policy on military and defense, security, health, as in iba pa, trade relations, tourism, igwa po nin efekto. Kadaklan po, nakaangkla sa Estados Unidos de America. Now, US of A has a president ngunyan na sabi ninda, hindi na namin maintindihan. Look, nahiling na tabi gayud kang kinaaban, ito bagang so meeting ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky and ni Presidente Donald Trump as ni Vice Presidente J.D. Vance kung saan tinamo si President Zelensky, presidente anha nin sarong nasyon na pigigyera kan Russia, tinamo inapod pang stupid president na imbes na tabangan sinarado pa ang pintuan ni Donald Trump because of his policies na pinag-iinterpretar ngunyan kan kinaaban. Most of the leaders pati kan mga nasyones na matitindi man, European leaders and all others, pinag-interpretar na leaning towards the favor of Russia. Tang gusto ni Trump, sumurrender sa Ukraine, tanganing magkaigwa ng peace deal. And pinagbabasol pa, sabi ni Trump, ika ngayon nagpo-foment ng World War III. Dahil nasasabutan kang presidente kan Estados Unidos de America na nananahimik sa Ukraine, linusob ni Putin. Bako? Kaya ngunyan tabi, nagkakaigwanin medyo shaky ang relasyon both militarily insofar as international security is concerned, yung alyansa kan Estados Unidos de America sa iyang mga nasyones aliados medyo nagbabatak na ning diit-diit because of the leaning of President Trump pabor kay Putin. Anong nangyari kan tinamo asin minasama-sa duman si President Zelensky sa laog kan Oval Office sa Washington DC 1600 sa White House? Anong efekto ka ito? Nagngangarak-ngak si Trump. Nagsasyat si Trump kan vodka. Tapabor sa iya suginibo ni Trump. Na imbes na makakuanin tabang si Zelensky, tinamo pa. Dahil ngaya ka mo matagal sa gera sa kungunyan, kunwara uso sa muyang mga ekipahe. Sabal-sabal man, subi si Presidente J.D. Vance. Bako, nadagit ang kinabantabi because the cold fact is that an aggressor is Russia. Bako po ang Ukraine na yun dapat natabangan kang kinaban so Ukraine. Taso Russia baga kayo ang pagtubod ni Putin dapat punason ang Ukraine. Ta Russia ngayon dati, tatibaan ngayon maging miyembro kang NATO. Ang NATO baga, ang Estados Unidos de America, miyembro diyan. Ngunyan, maalsum ang administrasyon ni Trump sa NATO. Ta imbis na tabangan so kaalyado ninda ko na, dai tinamo pa sa Ukraine. Iyan tabi Now, igon mga epektuhan kaya pigsusubaybayan tayo ni kung anong mangyayari. In terms of international peace is concerned, bata ma-address ngunyan si Donald Trump, Presidente Donald Trump sa Congress sa aga tagayod sa agang matangang banggita mahihiling
tangon yan gayud na Martes, taod-taod na Martes pa sana duman sa Inda, sa Estados Unidos de America. Policies na nga ro sa nabagaso nagpapadalagan siya kan sa ayang business conglomerate. Ilinga. Nag-withdraw, huminali na sa Estados Unidos de America sa World Health Organization. Budtobod nga kan, sabi ni Trump. Dahil nagtutubod si Trump sa climate change. Pinundo niya sa USAID. Iyan bagang USAID. So tabangan kan Estados Unidos de America sa mga pobreng nasyones. Tabang sa bulong, nutrisyon, edukasyon, pagkaon. Anong efekto? Dakol na mga third world countries na mas tiyo sa Pilipinas ang magkakagaradan sa mga aki tadain ng bulong, dain ni nutrisyon, etc. So mga federal workers duma sa Estados Unidos de America, tadain na nga ni USAID, layoff sinda tabi, naghihiribi. Si Elon Musk ilinaog sa gobyerno. Bako, mga daytiguhuna na kunya na araw ka na magiging policies ni Trump. Igwa po aning epekto sa international community. Ngunyan, may recent survey duman sa Estados Unidos de America, sabi kan CNN, numbers June is falling down. Nagbabagsak na ang ining believability ni Presidente Donald Trump because of that policies na dahil mo na maintindihan. Bako, kung mo yun, ang pigbabasol pa ni Trump sa Ukraine, dingarak nga kunyan si Putin. So mga hinalian ng USAID, sa ito maduruman. Sasaluhon ito yun kang China, kang North Korea, kang Russia. So mga hinalian ng aid kang Estados Unidos de America. And NATO is in the balance ngunyan. Tang Estados Unidos de America, habo na nga ni magkontribo sa NATO. Ano po ining NATO? North Atlantic Treaty Organization. Kunyan iyan, organisasyones kan nasyones aliados na pag may piningki sa indang saro, masururog ang gabos. Europe, Britanya, tama ba? Fransya, yaon dyan, yan. Estados Unidos de America, ngunyan, di mo na maintindihan. Kaya, nag-obserbar ang kinaban sa mga policies ngunyan ni Presidente Donald Trump. Sabi ni 387, Morning Papa P, arog man ba kan sudati tang presidente, su mga diktador an muyakan kaalyansa. Nagangarak nga kunyan si Donald si kunyan si ano ini si Putin. Nataan gariludoy-ludoy ang presidente kan Amerika, sabi ni 2998. Ay daw yan ata popular ka itong maray si Donald Trump kan eleksyon. Ngunyan numbers are falling sa survey sa Estados Unidos de America tabi. So abangan tapuan ha. Bako ini mga basta-basta kaherak man ni Presidente Zelensky. Minasimasi duman sa Oval Office. Ang gustong sabihin ni Trump, mag-peace ngaya kamo, sumurrender. Paano man nga masurrender? Kami an linusob, nananahimik kami. So tawo, normal na nagkukunyan sa mga tao, nagtatrabaho, gabos-gabos, nag-ireskwela, gabos, negosyo. Lusobon ka ni Putin bigla. Tapos papasurrenderon, magtanganing magkaigo ng peace deal, ta-interesado sa US sa mga minerales yun, kan Ukraine. Daday nga ni masabutan ka ni batibad ngayon sa mga kanegosyo masana ni Trump, an mabakal ka itong minerales. Nauno man daw adto si Trump, amo nagayudan si sabing naulian. Ay naku, ata makahirakan. Gunya papaano na? Nakakuaning kakampi ang Ukraine sa European Union and all other world leaders. Kaya lang without America talaga, kaya baga silensyo sa nangunyan sa Russia, benefit ito sa inda. Anon magiging mangyari kan posible? Lalong makusog ang Rusyanin buot. Sige, tirahon taning tirahon ng Ukraine. Kata ng minasimasi duman, kahirak man kunyan ni Zelensky. Presidente ito nahiling maganin do sa Facebook, sa Bareta, kung paano minaltratar
araw ka itong persona, mas lalo na iba pa. Tabi, nag-withdraw sa World Health Organization. Bako nang miyembro ang US dyan kang World Health Organization. Nya kung magkaigo ng problema naman, pandemya. O kung bako ka ng miyembro kang World Health Organization, you are not bound to follow ano man ang mga direktibas, lalo na kung igwaning international health concerns. Paano na yan, tabi? So, contribution kang US, dahil na sa World Health Organization. Si USAID, wara na. Tapuro nga ya, dahil dapat nga digdan sa satuya na estados sa US na. Ay, nako. Sige, abangan ta na lang po ang mga masunod. Tama, kakaigwadaanin address si Presidente Donald Trump sa Kongreso ngunyan kang US. Bad sa agang bagita na matanga mahiling digdi sa Pilipinas. Mabareta mo ng alas 10, mabultang programa. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake, syrup formula na. Para kung may kalentura ang aki, bukas agad, inom agad. Biogesic for Kids, mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili. Para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magsilbi. Kung si JP Lee, handang magsilbi. Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 10:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Handa ang Department of Justice na magrekomendar nin mga pagbabago sa existido nga cyber libel laws asin iba pang cyber libel o cyber laws. Sigun kay DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla, pigaadala na ninda ang nagkaperang mga probisyon sa nasabing lay para aramon ang mga kaipuhan sa pag-amyendar para pakusugon ang paglaban kontra fake news. Sinabi niya na dapat pabayaan ang paglakop kan fake news na saro sa dakulang dahilan kaya nababago ang pagtubod kan mga Pilipino. Dugang pakaini na pigaadala naman kan DOJ ang gabos na aspeto para magluwas nin regulasyon para mapatunayan ang sarong fake news pati na ang padusa na ipapataw digdi. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kad mga binasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artresin araw-araw. Mabibili ang Artresin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artresin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artresin. Ang Artresin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artresin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang arang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Kukun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon ang ngaran niya. Ang boses sa kongreso sa albay padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. Gloria Caloy Andes, Gloria, Gloria, siya ay mapagkalinga. Gloria, Distrito 2 mahal niya. Gloria, Caloy Andes, Gloria, Gloria, kalinga ang hatid niya. Gloria, sa barangay man o bayan. Gloria, kalingang Gloria ay nadarama. Gloria, si Caloy ay kapamilya. Kapuso, kalahi siya. Tayo na Distrito 2 for real change. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8
8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital. Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Piudaran, and Ravvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Angat ang lahat kay Adrian Salceda. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ka naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin supisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag wala nang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. O bako, iyo na baga so pinagdidiskutir ta? Apektado ang kinaban. O yan latest, so parlamento na, kan Britanya dyon. Parlamento kan Britanya, o kunya na, nagboses na so Premier Ministro. So Premier Ministro kan Britanya, si UK Prime Minister Keir Starmer, pinagwarningan na so Estados Unidos de America si Presidente Trump. O niyo, ito baga so pigistorya ta dyon na ang Russia iyo so aggressor. And pipa surrender sa Ukraine, ta interesado sa mineral deal si Trump sa Estados Unidos de America. O bakas kaso nandalagan mo yan sa epekto sa kinaban, darakulang nasyones na ang nagre-react. We should monitor this closely. O ni tabi, so nangyari duma sa parlamento, madadangog lang nindo so audio ano tabi. Pero ang nagataram digdi, si Prime Minister, sandali, Keir Starmer, Prime Minister Keir Starmer, tabi. Keir Starmer, yan. Ito po ha, ito. Dangog din. The mineral deal is not enough on its own. But can I just remind him, Russia is the aggressor. Zelensky is a war leader whose country has been invaded. And we should all be supporting him and not fawning over Putin. Yan, tabi. At anadalog dito, may mga anadog araw kaan. Iyon ang parliamentaryo duman sa ako niyan, sa Britanya. Araw kaan ng sistema diyon. Nagkukuro niya niya, nagre-react yan ng mga representantes. Nagkataram ang Premier Ministro, ma-react sinda for or against. Iyan ang naturalesa ninda. Pun pa kay tuyo yan. Yay! Araw kaan. Pati sa oposisyon, suminabay na. Kaya this is something else, tabi. Sabi baga kan Premier Ministro kan Britanya, let me remind him, gusto sabihin si Trump, nan aggressor nga digdi ang Russia, bako si Zelensky. Si Zelensky nga leader soldados na nagdidepensa sa nakansayang sadiri. Na yun dapat nasuportaran, Di sana nagdepensa kan sa idang sadiring nasyon. Na yun dapat ngayong suportaran, bako si Putin.
iyo anang naturalesa duman kang kunyan kang kongreso sa Britanya. Arog ka na nagtuturo ka iyan, nagharampangan, tapos pag igwasindang pigdidiskusyonan, may nagataram so mga forma, siro, yay! Tapos kan, nay! Pag mga habo. Tapos maburutuhan iyan. Iyan duman sa Britanya, arog ka ng sistema ninda. Sabi ba di, let me remind him, gusto sabihon si Trump. Sabi kang Premier Ministro na yan, kang United Kingdom, akan Britanya, tabi. Yan, kaya dahil nagad na sala so sa tuya, digdi man na pag bana-bana kan istorya, igwaning efekto ini tabi sa kinaban. Maray nga ni, tadai pa nagre-react nin todo ang kunyan, ang oil industry, international oil industry. Nagbaba nga ni so presyo kang krudo mo niyan, gasolina, budak kerosina. Inda kung pag address ni President Trump sa Congress, kung igong mga pasabog pa na mangyayari. And kung mag-react ang international community. Herak man kan Ukraine, perang taon ng biburubumbakan Rusya. Dahil lang nasa sakop pa so kabisera so Kiev. Dahil panadadali ni Putin. Kan mga soldados ni Putin. Dahil na penetrate pa. Minadepensa man so Ukraine ng todo. Kaya perang taon na bagan gerang-an. Matulo na. Maray nga dita day bibuhian ni Trump so sa iyang mga nuclear warheads. Ay naka. Di iyan po ang salado nasyonal. Salado lokal man tabi, no digdi baga sa Albay sige na ang relibot-libot. So grupo man ni Kaloy Andes Luria, fight man. Sa totoo lang is gaining ground ining si Kaloy na Andes Luria because he knows kung ano ang problema kan ginikanan, pagtios, he blends well because he came from them. Ining si Kaloy Andes Luria. And ang filosofiya niya, ang repository nga piyo kan gabos na mga leyes na dapat na pinagigibon ng mga legisladores, yaon dyan sa komunidad. Sindaan nakakaaram kung ano ang problema na pwede niya itong aktibaran sa Kongreso. Yan. Makakagibo kita dyan ng mga leyes na ma-address, masolusyon problema sa edukasyon, sa empleyo, sa agrikultura. Yaon dyan ngaya ang repository kan wisdom sa komunidad. Kaya sige bagang libot man ni Kaloy Andes Luria sa segundo distrito kan Albay. And it's gaining ground, sabi kan mga nakakahuronta dyan. Sige sana ngaya Kaloy, pait sana, maski anon mangyari. Yan ang mga, kaya inspirado man baga si Kaloy na Andes Luria. Sige sana man ang libot, sige ang pakikihuron, yan ang kalinga. Kalinga na may talinga. Talinga ta nagdadangog, pinagdadangog, pinag-uondra, an agrangay, an pangaipukan komunidad, dispes na sa pagkalinga, masunod na sa pagkalinga. Yan. Tabi. Talinga, kalinga na may talinga. Yan. Taday mo masasabutan, day ka makakataon ng tamang kalinga, kung day ka madangog. Yan. So, kaya sabi ni Kaloy, sige an sa tuyang libot niya sana sa segundo distrito. Mga taga Kamalig, maray na agad atabi isa sa Indo. Yan. Kaloy Andes Luria. Yan. Maray na aga man tabi sa tuyang mga paradangog dyan sa Catanduanes. Happy birthday tabi kay Father Momoy na Borromeo Father Momoy Borromeo, ang sa tuyang healing priest. Happy birthday. Yan. O palantabi, may nagapot sa tuya kay itong kunyan early voting.
Bako man gabos dyan mapupwede sa early voting. Nagkakapira lang yan dyan yung mga media na ma-assign sa hararayong lugar, soldados, pulis, kasarabay dyan. And yung online voting sa mga OFWs man tabi ito. Bako man na gabos iyan tabi, ha? O kay Jerome na yara na patapos na kaya kita medyo mabibitin-bitin kita sa kwan sa sa ining tema kon ipadago sa tabi ang kwan ta patapos naan sa tuyang istorya ang programa. Maray na agad yan. Si Sir Jukes Nanunez, good morning. And Migong King Rehinaldo. Yan. Nagkakapera sa tuyang mga paraan tabay. Dispues, dyan po sa usok niyan, so Magayon Festival, garo daiman ito tabi mangyayari. So proposal na magpadalagan kan Magayon ngunyan is yung San Miguel Beer, San Miguel Corporation, dahil na mangyayari yan, harayo na sa possibility. Kanselado bagang ngunyan so Magayon Festival because of the observance kan pagbabawal po kan COMELEC sa mga kunyan sa mga na paggastos kan kwarta kan gobyerno without exemption na makukuha po sa Commission on Elections. Kaya kanselado baga so kunyan so Magayon Festival. Nagapot ko, manatangay sa panagbanga sa Baguio. Iyo, taday pa man ito inabot kan election ban lokal. No, yan. National baga an kunya pangunyan bawal. Pero sa mga sa lokal, day pa man ito inabot sa panagbenga sa Baguio. Luwas pa ito sa election ban kan lokal. Ining so kunyan sa Magayon Festival, laog na agad sa local campaign period. Taytong suduman sa Baguio, day pa man sa local campaign period baga. Kaya nakakondusir pa sindakan kunyan kan Panagbenga Festival. In fact, ang local campaign period officialmente mapuon Marso 28. Kaya ngunyan ang mga kandidato sa lokal ang sa indang aktuasyones ngunyan bako paan kumilekabol. Dawa pang giribuhon nila dyan, maggastos sinda ning bilyones de pesos pa kung magpalibot nin banda, kung magpa-tournament, magpa-premyo, sige lang. Dahil pa man yan sakob kan regulasyones kan Omnibus Election Code. Masasakob sinda Marso 28 hanggang Mayo 10 na ayan tabi. Sagkod Mayo 10 bagaan ultimong campaign period yata. Ang election is 12, Mayo 12 kung tamaan sa tuyang don't get me on the numbers. Basta between that period 10 or 11 hanggang dyan na sa naman ang campaign period both national and local. Pero sa local mapon Marso 28 and it will all end both local and national election campaign ining mga Mayo 10 or Mayo 11 yan. Mayo 10 yan na matanga gayud kung pagtapos kan campaign period both local and national. Tingog Ganbanwan. Salamat kan sa ido pagantabay sa pangaran po yang kambilog na puwersa Mega Force Patrol sa technical control sa newsroom imaging sa production sa IT. Salamat kan sa ido paghinanyog day maghali tulos na masunod po sa muyang news director si Andy Mar Dilar. Salamat asin mahal na Diyos ang magbantay. Ako po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog Ganbanwaan. Hindi pa tapos ang ating laban. Mahaba pa ang ating